Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ирон ӕвзаг мӕлы. Мӕлы, нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ сӕфы. Усе нӕ ӕмӕ усе тенденци нӕ ӕмӕ нӕ фӕстӕмӕ сӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕвы размӕ, фӕлӕ цъусгай къахсӕфтӕ. Мӕ тагъддӕр къахсӕфтӕ уыдхӕй фыццагдӕр нӕ каст фӕсивӕдмӕ дӕр. Мӕ фӕсивӕд мӕ хъомафтау, нӕ ирон шоккамо видео шебоздом, ебоздом, мӕ кӕд бафӕндыд дарддӕр ахуыр кӕнын, фӕлӕ уымӕн та сӕ сӕрӕхӕвӕрӕн алыхуызӕттӕ хъомӕлой. Ӕмӕ уыдонӕн сӕхи мах сӕ нӕхи фӕзуатмӕ куыд кӕнӕм, нӕхи мах куыд фӕнды, махӕй куыд ӕмбарӕм, ирон ӕвзаг куыд хъуамӕ базонӕм, уырдӕм сӕ кӕнӕм ӕви усы фӕзуаты уыдонӕн зынӕджы нӕ бамбарджысты. Мах чи пропагандӕ кӕны ирон ӕвзаг, уый хъуамӕ бахиза сывӕллӕтты фӕзуатмӕ, сывӕллӕтты хъуыдымӕ хъуамӕ бахиза, мӕ ууыл хъуамӕ райдайӕм парахат кӕнын.